FIFA Football World Cup Qater Phaikuni ni phaing koi pen matijong ni phaikriner capni kansuri ni ra ingkoi ra hini an padu ponpo labang solong lakha ingkoi ra phoni lip MAC constituency ke parlo ariso ejanga tum sitame FIFA Football World Cup Qater along Phaikuni ni phaing koi pen matijong ni phaikriner capni kansuri ni ra ingkoi ra hini an ke padu ponji along nilip choki hola ariso ejanga tum sitame kelang aning arong kachepi dunjia phan jonghong dinglo pusi chepaklang pon lapen ke pathu aphong tin setami marjong club ahemalong kelang adim chepathik ponsi amets tin seta kelang dun ejia phansi chesik pon pamilu pusi gandhi timung johan ingti lapen ongdung nilip along ariso ejangatum lamthi chepaklang pon choki holapen philip tiso lotiki news karbianglam lage club isi club gali la football fan sedi dak chukhela amma lom football patru aning ke hang la football patru kelang aning ke hang tunggal si non world cup nang klipo ningwe pen ge world cup patru ke chenglo 20 November pen 20 November to 18 December 2022 an ke world cup lo la sikado we tumda do se khesang ne khelo kelang longji pha pinung we ke Qatar la pen Ecuador tum se patru bo Indian Standard Time lage 9:30 pen la sipinung we tani tumlang ji la pen la dak club hemalong la dak marjong club hemalong ke 24 anu we di tumlang ponji la ke Portugal la pen Ghana athe ke ne ke Portugal fan la pen pulang ni ka Portugal fan lo how da Cristiano Ronaldo lo la ke Lionel Messi lo atum bahini to bi percent tum dak ke tar ma lo dang te pirthe along bol pathu ke the ka tum dupik professional football tum dupik sitame la song bong pen anong chi thang nei tum ke Cristiano Ronaldo la pen Lionel Messi hello la pen la tum ke pinning world cup ke pa jutsia world cup la ke mo 2026 aning kan ke atuma pan ke theglong lelo world cup long ke la si nitum da do se khesang ke khelo la pen nitum la da karja prong tuma ning hang la hello Cristiano Ronaldo le world cup hai te pinning ke isi thedung Christmas a gift lo pus nitum ke ning ke thelo ngasi ke pathulong nge chipu thek thelo koma tong haji ne same ne la pen pulang li ke support ji bang ke Portugal Cristiano Ronaldo bansi king support po alang pining last world cup lo posing tum ta ining arong pigan lo la pen every match tani tum kilang kimis media ji phansi ining ke hang madak marjong club long kilang ponji si ining ke hang same tangka poisa kadure pen pot nitum every match ke dak lang pon attack de ji sitame la important match suppose non Portugal khela Argentina khela South Korea Japan Brazil la hai hui si rong malom ke bc ko a supporter ke ong aposila so khela bang ni tumlang ponji la pen mola round of 16 quarter final semi final pen final match bang la dak marjong club hemalong si itum puthot ke lang ponji phan inut bahini toman ka chunuri pon bom do ai paisa chirung na do an pani tum chirung ra world cup se ning chaparung nun sinang kusi non la media thing no nai tum pandame nang chuning ri dun sin nilam the project ko